presko pa kayo sa ako ang utok. Ang mga panghitabo nga nung imorang gipatuyok. Gitarong mantika pero nga nung gingani ko. Gihatag kong tanan pero nga nung gibiyaan ko. Hantod karon kabalo ka, sigira ko diri nagahilak. Kada adlaw gipasa ng mga kasakit. Luhan ako permirang kapatak. Sigira ko pangutanas taas. Nga nung sa gugma permirang gabas. Gitarong ka, gihatag ang tanan diha sa imuha. Pero nga nung inguna ni manang imuhang gibalos diri na ako. Sa kong kabuhutan ug pagkamaayo nga nung kasakit ang imong gipailok. Dilito na ko madawat pero karon kayo kinako. Tapos ikaw mabubalik pa. Sorry na lang kay dili na ko.